quaj nws ho mus quaj ntsis zog coj los ntxiv no na. Ntxiv tas tsis tau, ces tshuav rau tsom tau no na. Kuv haus teem rov los kuv tias rov los ce xam lawm no, yus xav mas yus twb txom nyem tiag tiag kuj ua tau ib lauj kaub mov twb tsis pom kev, wb ob txiv tub no noj twb noj txog tog na. Txog na, twb muaj ob lub txha khwm nyob hauv na, kuv tias yus cas txij plees no hu los tsev tau li cas no yuav li ntawd. Ces hu los rov los tsev los ua tej niag liaj xwb. Ua laj tej poj niam mus ua koj ua tsis tau mas. Yus ua tsis tau los yus yuav raug phaj tshoj ua ntej hab, yog txeeb nws xwb no ces nws me los nws tsav tsis tau maiv kaij no ces yus txawm tsis pom los yus yuav raug ua siab mus tsav. Ua tseev tau. Yog tias twb yog koj mus nram tej no no yus pom hab no mas yog yus pom plooj plooj na. Tus pem neb ob tug xwb neb nyob tom tej no no yus, yog hu kuv li mas yog tuaj kam sim hu kiag kuv tuaj nkaus npe no mas kuv paub, yog tias tsis tuaj, tsis tuaj kuv npe hab tsis hu kuv no ces kuv tsis pom tsis paub tsis meej ne kuv tsis kam hu na. Mus ua laj tej yus pum plooj plooj li hab yog. Yus pum tsis heev tab sis yus pum ib me ntsis me ntsis. Pom nyob tej no yus kuj pom hab tab sis mas pom tsis zoo kiag. Pom tsis zoo. Plooj plooj mas yus muaj yam puab poob tej no yus tsis pom no. Yus pum ib yam li ib tsov no qhov muag zoo muag mob ntuj li pom. Pum heev ntxiv. Nws pum heev ntxiv, nws pum heev me ntsis mas nws ho thooj nkaus, nws thooj nkaus li ko muaj ib daim iab plooj plooj li los looj na. Li ntawd. Pib xeem tas yog mus ib, pib li pib cov no qhov muag zoo es mus kiv mov ntuj li lawm. Pib nyob li xwb los. Yuav